Tua. Baru terus. Parsinabung. Sumpah ibu. Apa sih? Anggo ita si. Dohot boru ni raja i, boru Malau sian huta Parmonangan. Laos marsipatamuan ma roha nasida, dipahibul nasida roha nasida naeng patupahon sada parumatanggaon pardongansaripeon. Umbahen i raja nami, ro ma nami dihusiphon ma tu inang nami on. Oma, nunga dapot ahu sirompa ni tondingku. Balas roha nami. I do asa hujou hami hamu angka natuatua, di na marsangkap hami, di na laho patupahon ulaon paradaton, i ma na naeng manjalo sakramen pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i, i ma anak nami dohot boru ni hulahula i Raja Malau. Songon i ma, mardongan mauliate. Mauliate ma ibana suhut, rube pinggol tubu, ina hornor do panangina. Ndang hita pe natuatua, nunga tangkas tabege. Adong do sada idos ni tahi di nasida. Songon i, ba, ate. Olo, olo. Olo, iba jadi baen ma. Nasida ma parus ni roha. Ama Torson. Iya. Jadi, asa talanjuthon, tu haha ni hela, Apa Geral Sirait. Apa sih? Pinompar ni bapa na martinodohon. Songon i do, dokter, unang satu sudah. Boi, boi. Olo. Boru Sihabolonan. Boru Sihabolonan, baik-baik, ise ma. Eh? Cukup kau tong bona suhut, tapi kau isi do. Ya, mu. Wah, welcome. Ah, coba. Baik, terus. Parsinabung. Sumpah ibu ise. Berarti sumpah ibu boru Parsinabung kan tuh. Jadi ya, pasti ya. Jadi, arti itu sudah lulus. Sada. Na marhahamaranggi, tongtong Tuhan na mangaramoti. Songon i ma mardongan mauliate, antong pasahat hami ma tangiang sian. Na tongtong mangaramoti daging na tondi nami, boi hami marhahipason sahat tu tingki on. Tarlumobi ma Tuhan di bagasan tingki on, na marpungu hami Tuhan, i ma na manaringoti hombar tu adat Batak Tuhan, i ma di na naeng marsangkap mardongan saripe bere nami sian bagas on. Tuhan, nga las roha nami,